Anak-anak yang kita kasihi hingga hari ini boleh diteguhkan dalam pemberkatan pernikahan kudus. Khususnya kepada keluarga yang kami kasihi, keluarga Bapak Dahdum Nababan dan Ibu Meltaida Hutasoit. Kita bersyukur pada Tuhan untuk anak yang kita kasihi, Joshua Melkisedek Panjaitan, Nababan, dan putri yang kami kasihi, putri kami, Dewi Paridah Panjaitan. Semoga kiranya Tuhan membimbing keluarga baru ini menjadi teladan, menjadi contoh Kristus di tengah-tengah jemaatnya, di tengah-tengah pekerjaannya, dan di tengah-tengah kita semua masyarakat Pulau Batam. Akhir kata dari kami Majelis Jemaat, terima kasih untuk Bapak Ibu semua, untuk doa restunya, untuk supportnya, hingga nanti boleh sampai selesai dalam acara adat di Batu Aji. Demikian sambutan dari kami mewakili Majelis Jemaat. Tuhan Yesus memberkati kita semua. Horas ma di hita. Horas ma di hita. Puji Tuhan, saya mewakili marga Nababan hasuhuton. Saya mewakili Punguan Borsak Mangatasi Nababan yang ada di Kota Batam. Pertama, kami ucapkan dulu selamat untuk Joshua dan Dewi. Selamat menempuh keluarga yang baru diberkati oleh Tuhan. Tepuk tangan dulu. Terima kasih. Demikian juga pertama kami mengucapkan terima kasih, syukur kami kepada hamba Tuhan yang melayani di gereja ini, dari Gereja GPIB Jebulon, khususnya kepada Ibu Pendeta yang melayani kami dalam pemberkatan acara nikah anak kami Joshua dan Melki. Dan kepada semua majelis kami ucapkan terima kasih. Tuhan Yesus memberkati pelayanan daripada Gereja GPIB di tempat ini. Demikian juga kami atas nama keluarga dari Nababan, untuk semua dongan tubu nami Nababan yang hadir pada hari ini, mengucapkan terima kasih, dan bahkan kepada semua horong hulahula kami, hulahula kami marga Hutasoit, hulahula kami marga Lumbantoruan, dan bahkan dongan sahuta STM yang ada di Batu Aji, dan semua yang hadir pada pagi hari ini mengikuti acara pemberkatan nikah anak kami, Joshua dan Melki, mengucapkan banyak terima kasih, kiranya Tuhan memberkati kehadiran Bapak, Ibu, Saudara yang hadir di pagi hari ini. Selanjutnya, atas nama keluarga, kami mengundang Bapak, Ibu, Saudara untuk bisa kita bersama-sama menghadiri acara berikutnya yang disediakan keluarga di Gereja HKI di Batu Aji Baru. Kami mengundang habis tempat ini kita bersama-sama ke sana untuk mengikuti makan bersama dan adat Batak yang telah dipersiapkan sebelumnya. Demikian kata sambutan kami, Tuhan memberkati kita semua. Shalom. Horas ma di hita. Shalom. Shalom. Horas. Puji syukur kita panjatkan kehadirat Tuhan, karena kasih-Nya yang sempurna telah diberikan kepada kita pribadi lepas pribadi, terutama pada saat ini memberikan kasih-Nya yang paling besar, pemberkatan nikah anak kami Joshua dan Dewi berjalan dengan lancar. Jadi untuk itu anak kami Joshua dan Devi, sekarang kalian telah membentuk dan menjadi keluarga baru. Selamat ya, kami dari keluarga besar Panjaitan mengucapkan selamat berbahagia, selamat menempuh hidup baru. Semoga kasih yang kalian jalin adalah kasih dari Tuhan. Dan juga kami mengucapkan dari keluarga besar Panjaitan, pihak parboru, buat pihak gereja GPdI Jebulon yang pada hari ini telah memberikan pemberkatan nikah buat anak kami, terutama buat Inang Pendeta yang memberikan pemberkatan nikah, dan juga pihak majelis gereja GPdI dan juga pelayan-pelayan yang dari entertainment, dari seksi musik, dan juga Bapak Ibu dari, aku lupa weknya, sektor mana tadi yang berikan koor itu? Yang memberikan pujian koor. Enak kedengarannya. Semoga melalui pemberkatan nikah pada saat ini, pada hari ini, adalah kemuliaan bagi Tuhan. Kami dari keluarga Panjaitan mengucapkan banyak terima kasih. Tepuk tangan dulu untuk jemaat GPdI Jebulon. Semoga Tuhan makin memberkati dan memberikan kasih-Nya buat gereja dan seluruh jemaat yang ada di GPdI Jebulon. GBI, sorry ya, sorry, sorry. Biar ketawa dulu ya. Jadi, songon i do di amanta raja, inanta soripada, na huhaholongi hami, na mangkaholongi hami, na marniang ni langka na ro di bagasan tingki on, mangihuthon acara pemberkatan nikah anak nami, di dongan tubu nami, boru, bere, ibebere, dongan sahuta, nang songon i horong ni hulahula nami, tulang nami, hami sian keluarga besar, keluarga hasuhuton parboru mandok, mauliate godang ma di hamuna saluhutna. Songon naung tabege nangkinan, sian amangboru nami, sian pihak paranak, dung simpul annon sian gareja on, rap udur ma hita, mangan indahan na las, minum aek sitiotio, naung dipatupa ni amangboru nami Raja i Nababan, di alaman nasida. Asa tongtong ma dohot hita marniang ni langka, laos disi ma hita annon mangulahon adat na gok, na hombar tu lomo ni roha ni Tuhanta. Dan juga dari pihak gereja, kami mengundang biar ikut makan bersama di tempat yang disediakan paranak, amang, ya. Kami mengharapkan, sangat mengharapkan dari pihak gereja. Sahali nai hudok hami, hami sian pihak parboru marga Panjaitan, mauliate ma di hita saluhutna. Shalom.